Il 13 d'agosto, in una notte buia, commisero un delitto quelli della questura. Vieni appena puoi, appena ti liberi. Mi chiami con un po' di preavviso, almeno una mezz'ora. Ci sono sempre, qualsiasi ora. Anche dopo cena, anche di notte, quando vuoi tu. Sono vicinissima all'autostrada, all'uscita di Viale Certosa. Sono più comoda dell'autogrill. A vida me ensinou muitas coisas e eu quero que isso vá para frente da maneira possível, que a minha família agora acredite em mim, que eu não preciso mais dessas coisas e infelizmente a gente vai descobrir muitas coisas, né? É sobrinho, família, é amigos que estão indo embora por causa dessa merda de droga ou...